carré même. Mais t'imagines pourquoi? Non, tu vas me chiffrer. Mais tu vas tu coûtes déjà quoi. La poule, elle m'a poursuivi. Elle veut me mordre, me mouler. Donc si tu comprends ça, le poulet que tu fais là à midi, je suis là où même. Donc, petit, il est déjà.